no yog qhia los ntawm Doctor Txawj Teev Vaj. Lub ntsiab lus yog ua neej thaj yeeb nrog lwm tus. Tiam sis ua ntej peb yuav mloog zaj lus qhuab qhia no, thov caw peb mloog ib zaj nkauj ua ntej tso. Ntseeg Vajtswv, nws yuav pub txoj sia rau koj, txoj sia ntawd nyob mus ib txhis thiaj tau mus nyob ntuj ceeb tsheej. Ntseeg tiag thiaj tau txoj sia ntev thawj nyob ntawm Vajtswv lub teb chaws. Tsuas yog tus ntseeg tiag thiaj mus feem tau mus nyob ntawm Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, yuav nrog Vajtswv nyob ua ke mus li tsis zoo li nyob ntiaj teb no. Txhob ua siab tawv, cia li los ntseeg, koj thiaj yuav dim ntawm txoj kev tuag, vim dab yuav coj koj mus ib sim hauv tus tuag teb chaws. Sawv daws yuav tsum los ntseeg Vajtswv thiaj tau txoj sia ntev thawj. Tsuas yog tus ntseeg tiag thiaj mus feem tau mus nyob ntawm Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, yuav nrog Vajtswv nyob ua ke mus li tsis zoo li nyob ntiaj teb no. Los ntseeg Vajtswv thiaj tau txoj sia ntev thawj, txwv nyob nyuaj txheej tsis tawm txoj sia, ua Vajtswv muag rau koj. Txhob ua siab tawv, koj cia li los ntseeg, koj thiaj tau txais txoj sia. Ib yam yuav coj koj mus ib sim hauv tus tuag lub teb chaws. Tsuas yog tus ntseeg tiag thiaj mus feem tau mus nyob ntawm Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, yuav nrog Vajtswv nyob ua ke mus li tsis zoo li nyob ntiaj teb no. Txhob ua siab tawv, cia li los ntseeg, koj thiaj yuav dim ntawm txoj kev tuag, vim dab yuav coj koj mus ib sim hauv tus tuag teb chaws. Hnub no kuv yuav hais txog ua lub neej thaj yeeb nrog lwm tus. Kuv yuav nyeem hauv npe ntawv Vajluskub Loos tshooj 12 nqe 15 mus rau nqe 17, thiab kuv yuav nyeem ntawm nqe 21. Nws hais li no: Thaum muaj neeg zoo siab, nej cia li nrog lawv zoo siab. Thaum muaj neeg quaj ntsuag, nej cia li nrog lawv quaj ntsuag. Nej yuav tsum koom ua ib lub siab. Nej tsis txhob khav theeb, yog luag kom nej ua tej hauj lwm uas tsis tseem ceeb pes tsawg, nej cia li ua, tsis txhob xav hais tias nej yog neeg txawj ntse. Yog muaj leej twg ua phem rau nej, nej tsis txhob ua phem pauj. Tiam sis nej yuav tsum xyaum ua qhov uas sawv daws pom hais tias yog qhov uas zoo xwb. Tsis txhob cia txoj kev phem kov yeej nej, tiam sis nej yuav tsum ua zoo, nej thiaj kov yeej txoj kev phem. Peb sawv daws hnov hais tias peb Hmoob mas nyob rau lub ntiaj teb no muaj coob kawg li. Ib qho statistics tau hais tias peb muaj kwv lam li 10 lab tus Hmoob nyob rau Suav teb. Cov Hmoob no mas ib co hu ua cov Qa Xyooj, ib co hu ua cov Qa Nawm, ib co mas yog cov Ab Hmaub, thiab ib co mas yog cov hu ua Hmoob. Mas cov no Suav muab hu ua Meo, cov no yeej kwv lam li 10 lab mus rau 11 12 lab tus neeg. Nyob rau Nyab Laj teb los kuj muaj peb cov Hmoob kwv lam li 1 lab mus rau 1 lab 2. Nyob rau teb chaws Los Tsuas yeej muaj kwv lam li 300 phav mus rau 500 phav tus Hmoob. Nyob rau Thaib teb muaj txog li 200 phav tus. Nyob rau teb chaws Amelikas no, peb ntseeg hais tias ntshe muaj li 300 phav tus Hmoob lawm thiab. Fab Kis teb txawm hais tias twb muaj coob coob tus khiav los rau teb chaws Amelikas no lawm, los peb ntseeg hais tias Fab Kis teb ntshe tseem tshuav kwv lam li 10 phav tus Hmoob thiab. Canada yeej ib txwm tsis muaj peb cov Hmoob coob, tab sis peb ntseeg hais tias muaj li 2000 tus Hmoob nyob rau pem. Australia los tib yam, peb cov Hmoob kuj coob tsis heev, tab sis peb ntseeg hais tias 2000 rau 3000 leej kuj tseem nyob rau Australia. Nyob rau nram Fab Kis qab teb Guyana los yeej tseem muaj kwv lam li 2000 tus Hmoob nyob rau nrad thiab. Yog li no coob leej thiaj nug hais tias yog ua cas peb Hmoob thiaj tsis muaj teb muaj chaw, peb twb coob ua luaj li cas peb ho tsis muaj teb muaj chaw. Lo lus hais tias yog ua cas peb thiaj tsis muaj teb muaj chaw, thiaj ua rau ntau tus Hmoob mob siab, thiab niaj hnub nim no los pheej nrhiav txoj hau kev hais tias yuav ua cas peb thiaj li ho muaj ib lub teb lub chaw los ua peb tug. Tub txawj tub ntse hais tias cov neeg uas mob siab li no es npaj yuav tsim kom muaj lub teb lub chaw los ua lawv tug, cov neeg ntawd yog cov uas yeej tsis pom muaj lub teb lub chaw ntawd tshwm sim. Txhais tau hais tias lawv yog cov muaj lub tswv yim, lawv yog cov yuav nqis tes, tab sis qhov yuav muaj teb muaj chaw tsis los sai npaum li yus siab xav. Yus twb dhau lawm pes tsawg tiam, mas cov tom qab thiaj li yuav muaj teb muaj chaw. Ces yog li no peb txhob los mus txhawj xeeb txog qhov hais tias yog yuav ua cas peb thiaj muaj teb muaj chaw. Tab sis hnub no kuv xav hais txog qhov hais tias yuav ua cas peb thiaj nyob sib haum xeeb ua ib haiv tib neeg. Txawm yog peb yuav nyob rau teb chaws Los Tsuas, peb yuav nyob rau Suav teb, nyob Nyab Laj teb, nyob Thaib teb, nyob teb chaws Amelikas no, los peb yeej yog peb ib haiv neeg, peb muaj peb cov lus hais, peb muaj peb qhov identity, peb muaj peb qhov custom thiab culture. Tiam sis peb nyob ua ke li ntawd los peb pheej tsis sib haum xeeb thiab. Niaj hnub nim no txawm yog peb cov nyob rau hauv lub nroog Ntxaib no los sawv daws yeej pheej hnov hais tias peb tsis sib haum xeeb. Peb tawg ua pab ua pawg, peb tej koom haum los ib tug nkaug ib tug, es peb ua neej tsis nyab xeeb. Noj lub tsiab peb caug los peb twb tsis qab siab yuav noj ua ke, peb tseem muaj txoj kev ntsawv siab qees. Mas yog li no, qhov uas ua ib tug xib fwb kuv pom, mas Vajluskub qhia peb hais tias peb sawv daws puas yog neeg npam yog neeg txhaum. Peb tus cooj pwm yeej yog cooj pwm txhaum, peb tes dej tes num peb yeej ua li tus neeg txhaum ua, rau qhov txhua yam peb ua yog tawm hauv lub siab los. Yog yeej yog neeg txhaum ces txhais tau tias yus lub siab yeej xav qhov phem ntau dua li xav qhov zoo. Yog yus yuav ua li yog yus lub siab xav phem ntawd, ces yeej tsis haum lwm leej lwm tus, yeej yuav muaj plaub ntug, muaj xaiv lus, muaj teeb meem. Twb yog peb sib zog tswj peb lub siab kawg, es peb thiaj tseem ua tau neej zoo li no. Yog peb tsis tswj tiag tiag, mas tsis hais koj tsis hais kuv, peb puv npo txoj kev xav phem. Es yog peb xav phem li cas peb txawm ua tawm li peb xav, mas peb haj yam twb nyob tsis tau li no. Twb yog peb tswj peb kawg, peb thiaj tseem nyob tau ua pab ua pawg li no. Tiam sis vim peb yog neeg npam neeg txhaum li ntawd, peb lub siab xav phem, peb lub qhov muag saib yam tsis ncaj, peb txhais tes txhais taw mus rau qhov tsis ncaj, mus kov yam tsis ncaj, ces peb sawv daws thiaj li muaj teeb meem, muaj kev sib tu siab, muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus, koj ua kuv tsis txhawb, kuv ua koj tsis txhawb, thiab muaj kev tsis haum xeeb nyob rau nruab nrab peb sawv daws. Mas hnub no kuv coj peb saib peb yam hais tias yog ua cas peb sawv daws thiaj li pheej ua neej tsis thaj yeeb, ua neej tsis sib haum xeeb, es yuav ua cas peb thiaj li nyob tau ua pab ua pawg es muaj txoj kev thaj yeeb? Mas kuv coj peb saib peb yam li no. Qhov ib, peb pheej ua neej tsis nyab xeeb li no vim peb nyias ntseeg nyias ib yam, peb nyias pom nyias lawm ib yam. Ua li Amelikas hais peb muaj different views. Muaj ib tug tub txawg tub ntse lub npe hu ua Jim Sire, nws sau ib phau ntawv nws tis npe hais tias Naming the Elephant, tis npe rau tus ntxhw li cas. Muaj ib cov neeg dig muag mas luag tau hais tias, o, koj mus kov tus ntxhw es koj mam li qhia kuv saib tus ntxhw zoo li cas. Ces ib tug dig muag mas nws mus kov ntxhw tus twg, ces nws txawm hais tias, o, tus ntxhw mas zoo li no, ces nws piav raws li nws kov ntxhw tus twg. Ib tug nws ho mus kov tau ntxhw txhais ncej puab, ces nws ho ab thib npais tias, o, ntxhw mas nws zoo li no, nws ab thib npais raws li nws kov ntxhw txhais ncej puab plab hlaub ntawd. Ib tug ho mus kov tau ntxhw tus cov txwv, ces nws ho tias, o, ntxhw mas zoo li no ntag, rau qhov nws kov nws plhws mus plhws los ntxhw tus cov txwv, ces nws hais tias ntxhw zoo li nws tau kov tau chwv tau xuas ntawd. Yog koj muab hais los cov dig muag ntawd ab thib npais txog hais tias tus ntxhw zoo li cas, lawv puav leej ab thib npais thwj huv tib si, tab sis mas tsis yog the whole picture lossis tsis yog kiag tag nrho tus ntxhw, rau qhov lawv dig muag lawm ces lawv tsis pom tus ntxhw tag nrho. Koj kov tus ntxhw qhov twg ces koj txawm ab thib npais hais tias ntxhw zoo li no. Koj kov tus cov txwv ces koj txawm hais tias ntxhw ces zoo li tus cov txwv ntawd. Koj kov ntxhw tus twg ces koj hais tias, o, ntxhw ces zoo li tus twg ntawd. Peb ua neej nyob mas peb pheej nyias pom nyias ib qho li ntawd, ces koj pheej xav tias qhov koj pom mas thiaj yog xwb, qhov kuv pom mas tsis yog lawm. Kuv hais tias qhov kuv pom thiab kuv xav mas thiaj yog, ho qhov koj xav koj pom mas tsis yog. Ces peb nyias muaj nyias different view li ntawd, ces peb thiaj ua neej pheej tsis sib haum xeeb thiab. Muaj ib txhia mas lawv hais tias, o, phav Democrat mas thiaj yog. Ib txhia ho hais tias, o, phav Republican mas thiaj yog. Muaj ib txhia mas hais tias, yus yuav tsum ua hauj lwm hnyav, yus yuav tsum sib zog, yus yuav tsum ua kom yus muaj vaj muaj tsev, muaj liaj muaj teb, muaj av, yus yuav tsum ua kom yus lub neej sawv, yus tsim txiaj, muaj laj muaj kam zoo nyob rau lub teb chaws no, qhov ntawd thiaj yog kev vam meej. Muaj ib txhia ces ho tias, o, tej no tsis tas ua ua li, koj sib zog khwv sib zog npaum cas los tsis yog yus lub teb lub chaw, yuav tsum ua kom peb Hmoob muaj teb muaj chaw, yog peb tug yog peb li mas thiaj tsim nyog khwv. Nyias pom nyias different view, nyias pom nyias sib txawv li ntawd. Muaj ib txhia mas nws hais tias, o, ntseeg Vajtswv, ntseeg Huab Tais Yexus zoo dua. Muaj ib txhia ho tias, no, coj kev cai dab qhuas li peb Hmoob ib txwm coj mas zoo dua. Muaj ib txhia mas nws pom hais tias yog yus ob niam txiv ua neej tsis sib haum xeeb, kuv hais lus los tsis haum koj, koj hais lus los tsis haum kuv, yog wb ua neej nyob sib cav sib ceg li no xwb ces sib nrauj kiag xwb, muaj kev ywj pheej, koj mam mus nrhiav koj, kuv mam mus nrhiav kuv. Muaj ib txhia ho pom hais tias, no, ua li ko mas txawm zoo rau neb ob leeg los yuav muaj kev tu siab rau tej me tub me nyuam. Ces yog li ntawd yuav tsum uv ua lub neej nyob, nrhiav counseling, niam los txo siab me ntsis, tus txiv los txo siab txo ntsws me ntsis, xyaum ua lub neej zoo xwb. Nyias muaj nyias different view, nyias pom nyias ib yam li ntawd. Muaj ib txhia mas yog nws tus txwj nkawm tuag lawm lossis nws ho sib nrauj lawm, mas tsis hais txiv neej los poj niam li, peb hnub nyoog twb los laus lawm, 50 60 xyoo los peb tseem rov qab mus rau Los Tsuas teb, Thaib teb, Suav teb, mus yuav tej txiv lossis tej poj niam hluas hluas, tej tus twb tsis tau txog 18 xyoo. Mas peb hais tias ua li ntawd thiaj li zoo, qhov no thiaj yog, thiaj tsim nyog ua neeg. Muaj ib txhia ho xav tias no, yog kuv tsis muaj txwj muaj nkawm lawm, kuv yeem yuav ib tug nyob teb chaws Amelikas no, nws txawj lus Askiv li kuv, nws txawj ua laj ua kam, nws txawj tsav tsheb, nws hnub nyoog tsis txawv kuv, mas wb thiaj li ua neej sib haum xeeb thiab thiaj muaj kev kaj siab. Ces nyias muaj nyias different view li kuv hais ntawd, ib tug pom tias ua li no yog, ib tug pom tias ua li tod yog. Muaj ib txhia poj niam ces nws xeeb me nyuam, yog nws tsis xav yuav, tsis hais nws muaj txiv los yog nws tsis muaj txiv, yog nws cia li get pregnant lossis cia li xeeb tub, es nws tsis npaj kom xeeb tub, ces muaj ib txhia ces cia li tias yog li ntawd ces muab tshuaj lom kom tuag, kom tus me nyuam tuag lossis rho tus me nyuam tawm. Tab sis muaj ib txhia ho tias tus me nyuam yog txog txij ciaj sia hauv leej niam plab, ces tus me nyuam zoo li twb yog muaj ntsuj muaj plig lawm, mas tsis tsim nyog tua tus me nyuam hauv plab, yog tua me nyuam hauv plab ces cuag nkaus li tua neeg. Ces nyias muaj nyias kev xav li no, ces ib txhia tua me nyuam hauv plab, ib txhia tsis tua, yog vim qhov uas peb sib txawv. Ib txhia mas pom hais tias yus yog ntxhais nkauj xwb, mas yus yuav tsum ua nkauj xwb tiag tiag, txhob deev hluas txog hnub uas yus yuav yus tus txiv. Muaj ib txhia mas ho xav hais tias yus yog ib tug ntxhais tiav niam lawm, yus lub cev yog yus li, yuav xav deev leej twg, xav nrog tus txiv neej twg pw los yog yus lub, tsis tas caiv li. Hnub twg yus yuav txiv lawm yus mam li ncaj ncees rau yus tus txiv xwb, tam sim no yus yog nkauj xwb, yus lub cev yuav ua cas los yog yus lub. Ces meb tej tej ntxhais los nyias pom nyias sib txawv mus li ntawd. Neeg mas ib txhia mas lawv xav tias kuv li kuv tsis xav txog lwm leej lwm tus, kuv tsuas xav txog kuv xwb, yuav sib zog npaum li cas, yuav khwv npaum li cas, yuav txuag nyiaj npaum li cas, yuav rau siab npaum li cas, kuv yuav ua kom kuv nrov npe tshaj, kom peb Hmoob mas kuv yog tus muaj nyiaj tshaj, kuv yog tus haib tshaj nrov npe zoo, mas nws ua puas yam puas tsav mas phwj nws ib leeg. Tab sis muaj ib txhia mas ho tias tsis ua li ntawd ho, yus nyob muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsav, yus ua neej nyob phwj lwm tus ib yam li lwm tus ua neej nyob phwj yus, es yus ua de tsis saib leej twg li kuj tsis zoo. Koj txawm muaj nyiaj muaj txiaj, koj txawm dhau ua nom ua tswv lawm koj ib leeg xwb yeej tsis zoo. Yuav tsum nco ntsoov txog kwv txog tij txog phooj txog ywg, es ua dab tsi los ua community, ua pab ua pawg. Ces koj saib peb nyias pom nyias li ntawd. Yog muab hais los ces ua li Meskas hais the list goes on, peb yuav hais tias qhov uas nyias pom nyias sib txawv no muaj ntau npaum li cas, nws yeej ntau tiag tiag. Yog vim li no tej tus nws pib tej lub koom haum lossis nws pib ib teg dej num dab tsi, mas nws pheej yws hais tias yog ua cas sawv daws tsis koom tes. Ib yam li tias koj pib lub koom haum Lao Veteran, mas koj yws tias yog ua cas sawv daws tsis koom tes nrog koj. Koj pib ib lub koom haum ib yam li Lao Family, los koj hais tias yog ua cas sawv daws tsis koom tes nrog koj. Mas qhov uas luag tsis koom tes nrog yus, twb yog luag tsis pom li yus pom, luag muaj different view. Yus xav hais tias ua li ntawd mas thiaj yog, ua li no mas thiaj pab tau peb Hmoob. Lwm tus mas nws xav tias no qhov ko tsis yog qhov yuav pab tau peb, qhov ko tseem ua rau peb sib cav sib ceg, ua rau peb sib tawg xwb. Ces yog li no sawv daws tsis koom tes vim sawv daws tsis pom ib yam yus pom, sawv daws xav txawv yus lawm, es sawv daws thiaj li tsis koom tes nrog yus. Qhov thib ob, peb ib txhia ua neej yoog txoj cai, tab sis ib txhia mas ua neej tsis yoog txoj cai. Thaum kuv tseem ua thawj tsav xwm rau peb hauv paus kaum Hmoob qhia txoj moo zoo nyob rau nram Colorado, thaum ntawd mas peb muaj 29,000 tus tswv cuab xwb. Tam sim no peb hauv paus kaum Hmoob qhia txoj moo zoo twb muaj txog 36,000 tus tswv cuab lawm. Cov Hmoob uas ntseeg Yexus nyob teb chaws Amelikas no, ces cov uas nyob rau hauv peb qhab naj CMA zwm rau peb lub hauv paus koom haum Hmoob qhia txoj moo zoo no yog cov coob tshaj plaws. Tam sim no peb muaj 36,000 leej. Thaum peb muaj 29,000 leej thaum ntawd kuv ua thawj tsav xwm rau peb cov pawg ntseeg ntawd, mas nyob rau peb lub rooj tsav xwm muaj ib tug laus yawg Hmoob nyob nrog peb thiab. Kuv tau introduce lossis kuv tau xab nawm ib qhaub los kom peb muab tham thiab peb muab vauj txais yuav los mus ua kev cai lij choj. Mas nws tau nug kuv tias, xwb Txawj Teev, qhov koj hais no puas kheev muaj teeb meem los lawm? Yog muaj teeb meem lawm es peb rhawv txoj cai no los phwj txiav thiab tav kom txhob muaj teeb meem ntxiv lawm no ces tsim nyog peb rhawv qhov kev cai lij choj ntawd. Tiam sis yog tsis kheev muaj teeb meem li, es peb cia li rhawv ib txoj cai no mas kev cai yuav ntau dhau lawm. Ces yeej yog li tus attorney lossis tus laus yawg ntawd hais, nyob rau hauv local, nyob rau hauv state thiab federal government level los tib yam li ntawd. Txawm yog luag yuav txhos ib daim paib stop rau ib txoj kev uas ib txwm thaum luag ua tau txoj kev ntawd mas yeej tsis muaj paib stop nyob rau txoj kev sib tshuam ntawd. Tab sis nyob nyob ob peb xyoos tom qab na, luag ho mus ua ib daim paib stop rau lawm. Yog cas luag ua? Twb yeej yog muaj teeb meem lawm, tej zaum tsheb sib nraus ntawd lawm, tej zaum nrau neeg ntawd lawm, twb muaj xwm lawm, mas luag thiaj li yuav tsum ua daim paib stop. Yog hais tias luag ho ua daim paib stop xwb, tab sis ntau xyoo tom qab koj ho pom luag ua teeb liab teeb ntsuab rau lawm, ces yeej yog twb muaj xwm lawm, muaj teeb meem lawm, muaj qhov tsheb sib nraus, muaj qhov nrau neeg ntawd lawm, luag thiaj hloov daim paib stop mus ua lub teeb liab teeb ntsuab lawm. Mas kod mais lossis tej bylaw tej constitution no los nom tswv ua vim twb muaj teeb meem lawm. Ces yog li no peb tuaj txog rau lub teb chaws no uas luag muaj keeb kwm los tau 200 300 lub xyoo no, ces muaj ntau yam xwm uas twb tshwm sim lawm. luag thiaj tsis muaj kod mais lossis muaj txoj cai los mus tswj es kom lwm zaus ho tshwm sim li ntawd dua los kom muaj txoj cai los mus phua lub txim lawm. Ces thiaj li muaj kev cai ntau ntau yam. Ces luag muaj kev cai txog nuv ntses txog tua mos lwj huv tib si. Es peb Hmoob ib txwm nyob yaj sab tsis muaj ib txoj cai li, koj yuav nuv ntses tua mos lwj, koj xuas lub tej tua los yeej tsis txhaum leej twg, koj ho xuas hmab leb mus lom es ntses tuag lawm ob peb kis lus mev deb los yeej tsis muaj leej twg hais yus. Ces yog peb ib txwm ua lub neej zoo li ntawd tuaj txog lub teb chaws no, luag muaj kod mais, luag muaj txoj cai hais tias koj yuav nuv ntses yuav tua mos lwj koj txoj cai yog li cas, koj rab phom, koj tus nuv ntses, koj cov kab nuv ntses, txhua yam zoo li muaj txoj cai los mus tswj huv tib si, rau qhov yeej muaj neeg koj ua teeb meem rau kuv, kuv ua teeb meem rau koj, ua teeb meem rau nom tswv rau lub teb lub chaw, es luag thiaj pheej ua tej kod mais no. Mas muaj ib txhia neeg mas yoog txoj cai heev, yuav ua dab tsi mas nws mus yuav ntaub yuav ntawv los nws mus tshawb hauv internet hais tias txoj cai yog li cas tiag. Nws nyob sab Minnesota no nws yuav mus tua mos lwj rau sab Wisconsin los nws yuav tsum tshawb txoj cai hais tias license uas kuv yuav mus yuav rau sab Wisconsin yog mus yuav qhov twg thiab tus laj qha yuav kim dua los pheej yig dua. Ua li cov chaw uas luag pub kuv mus plhob hav zoov mus tua tsiaj nyob rau sab Wisconsin yog qhov twg rau qhov twg. Mas yus yeej yuav tsum tshawb txoj cai thiab ua neej raws nraim li txoj cai. Luag muaj txoj cai rau neeg tsav tsheb es qaug cawv. Luag yeej teem txim rau tus neeg uas koj muaj cawv nyob rau yus lub cev lawm, nyob yus cov ntshav lawm, yus twb qaug lawm, es yus tseem mus tsav lub tsheb. Ces yog tsis raug ntes, raug ntes ces yus yeej raug txim. Yog yus tseem ua tsheb sib nraus, yus tseem ua tsheb mus tsoo yam ub yam no uas yog nom tswv tug, yog tib neeg teej tug, ces yus lub txim loj, rau qhov muaj txoj cai los mus phua hais tias thaum koj qaug dej qaug cawv koj tsis tsim nyog yuav tsav tsheb lawm. Muaj txoj cai txog cov neeg uas nws laus lawm, lossis nws sav cev lawm, xiab oob qhab lawm, es nws ua tsis tau laj tsis tau kam, muaj disability benefits lossis muaj tej nyiaj txiag thiab kev kho mob pab cuam tus neeg uas nws sav cev es nws pab tsis tau nws tus kheej lawm. Tiam sis peb cov Hmoob coob leej ntau tus uas tsis yoog txoj cai, ces yus paub hais tias yog lawv muaj kob nyiaj li no ces kuv txawm tsis sav cev li ntawd los kuv dag hais tias kuv sav cev, kuv tsis lag ntseg los kuv dag hais tias kuv lag ntseg, qhov muag tseem pom kev los kuv dag hais tias kuv qhov muag twb tsis pom kev lawm. Peb ua ntau yam uas txhob txwm ua los mus hla luag txoj cai, vim yus nyob rau lub teb lub chaw uas tsis muaj cai. Ces nim no yus tuaj nyob lub teb chaws muaj cai ces ib txhia neeg txhob txwm ua hla txoj cai. Yus kawm kom paub luag txoj cai, tsis yog kawm kom paub es yuav ua raws li txoj cai, tab sis yus kawm kom paub luag txoj cai es kom yus muaj tswv yim yuav hla txoj cai, hais tias yuav ua cas thiaj hla dhau txoj cai ntawd. Peb kuj muaj cov Hmoob ua li kuv hais uas twb tsis sav cev los yus hais tias yus sav cev, tab sis thaum luag xa neeg tuaj kuaj hauv vaj hauv tsev na, luag pom hais tias yus twb tsis sav cev raws li yus noj nyiaj ntawd. Coob leej ntau tus twb raug txim lawm, twb raug them luag tej nyiaj rov qab rau luag, yog vim qhov uas yus tuaj lub teb chaws uas tsis yoog txoj cai, tuaj nyob rau lub teb chaws muaj txoj cai, ces yus yoog tsis tau ces yus pheej hla txoj cai. Ib qho uas luag muaj cai yog qhov tias teb chaws no luag tsis pub yuav niam yau, niam thib ob thib peb. Tab sis mas peb tuaj nyob rau luag lub teb lub chaws los peb txoj kev xav tseem zoo li peb nyob teb chaws Los Tsuas, ces peb tseem xav txog niam hlob niam yau niam nrab li ub li no. Ces tuaj nyob lub teb chaws no los coob leej ntau tus txiv neej yeej tseem pheej mus yuav niam yau li. Es peb kom tej me tub me nyuam tej txheeb tej ze nrog peb dag hais tias tus ntawd tsis yog niam yau, ib hmo pw no ib hmo pw tod. Peb Hmoob sawv daws peb coj li no. Es kuv hais li no tsis tuav kiag leej twg npe hais tias koj ntag, kuv tsis tau hais li ntawd. Kuv tsuas hais tias peb sawv daws qhov uas pheej hla cai na, ua neej tsis raws txoj cai ces include qhov uas peb yuav niam yau no thiab. Luag tsis pub yuav los yus yuav yus li. Yus haiv neeg ib txwm ua lub neej zoo li ntawd ces yus yuav ua li ntawd. Ces qhov yus ua li no no puas mob lwm tus? Thaum twg yus hla txoj cai mas mob lwm tus no. Xws li koj yog ib tug txiv neej uas koj tej tub twb tiav txiv, koj tej ntxhais twb tiav niam, tab sis koj tseem mus yuav ib tug niam yau thiab. Koj cov tub thiab cov ntxhais ntawd puas mob siab, lawv puas tu siab? Yes, lawv tu siab tias koj tsis hlub lawv niam lawm. Koj lam yuav lawv niam los mus ua chaw tiag taw xwb, nim no lawv niam laus zog lawm ces koj tsis hlub lawm, koj yuav mus nrhiav ib tug niam mos mos los hlub. Ces hnub uas tus niam yau ntawd los txog nws los yug tej me tub me nyuam mos mos yau yau ces koj ho tig mus hlub tej me nyuam ntawd. Ces thaum koj ua txiv koj mus hlub tej me nyuam uas yog niam yau yug, ces koj twb tsis nco qab niam hlob cov me nyuam lawm. Txog birthday los koj tsis nco qab, luag mus kawm ntaub kawm ntawv los koj tsis nco tshwj nyiaj rau, tej ntxhais yuav txiv los koj twb tsis npaj nyiaj phij cuam, tej tub yuav nyab los koj twb tsis muaj nyiaj yuav mus pab tej tub yuav nyab lawm, koj muab pov rau niam loj hais tias yog koj tus tub lossis yog koj tus ntxhais yeej meem pab rau. Ces yus cia li ua li no ces yus hawj tib neeg, yus hawj yus tus poj niam ua rau nws mob siab tu siab quaj ntsuag, yus hawj niam loj cov me nyuam ua rau luag tu siab ua rau luag quaj ntsuag. Ces lwm hnub yus ua txiv yus laus tuaj yus tsis taus, ces tej me nyuam tsis xav take care yus lawm. Tej me nyuam tias yus yog ib leej txiv uas him kej tua, selfish, yus tsuas xav kom zoo rau yus xwb, yus tsis hlub txog tsev neeg, ces tej me nyuam tsis xav hlub yus lawm thiab. Qhov uas peb hla cai peb pheej luag tsis pub ua los peb ua peb li no, ua rau peb muaj teeb meem zuj zus los mus rau tsis yog rau hauv yus lub vaj lub tsev lub cuab lub yig xwb, tej zaum los mus rau tej xab ma khum tej koom haum uas peb muaj no. Yus txawm tsa tau ib lub koom haum los yus ib txwm hla cai, ces yus ua tsav xwm yus mus ua npauj rau lub koom haum ntawd los yus cia li mus coj li yus coj tom tsev thiab. Muaj cai los yus hla cai, yus kawm kom paub txoj cai kom yus zoo nrhiav kev lug es tsis ua li txoj cai ntawd. Muaj ntau zaus ces thiaj li muaj neeg pom hais tias peb cov thawj coj rau tej koom haum, cov thawj coj rau peb tej churches, peb tsis ncaj rau nyiaj txiag, peb tsis ncaj rau peb lub sij hawm. Nyiaj txiag tau los li ub li no, peb tsis siv raws li ntawd, peb zais nyiaj zais txiaj, peb muab tej nyiaj txiag mus siv xuaj tua, mus them yam ub yam no kom benefit rau peb, es tsis mus rau tej pej xeem. Amelikas siv lo lus tias peb tsis muaj qhov transparency. Transparency mas yog qhov hais tias puas muaj leej twg pom koj tshab plaws hais tias tsis muaj qhov dub, tsis muaj qhov phem, tsis muaj qhov zais nyob rau ntawm koj. Puas muaj leej twg pom meej hais tias koj ua ncaj ua zoo. Ces muaj ntau zaus yus lub neej yus pheej hla hla cai, cia li dhau mus thaum yus mus ua nom ua tswv, yus mus ua npauj, mus ua thawj coj rau koom haum ub koom haum no los yus cia li coj tus niag cooj pwm uas pheej hla cai li ntawd. Ces txawm yog muaj dab tsi los yus ua zais tsawv lawm, yus tsis tshua qhia siab lawm, yus tsis tshua pub neeg paub, tsis tshua pub neeg pom lawm. Ces yog yus ua thawj coj rau lub koom haum ntawd ces sawv daws cia li tsis ntseeg lub koom haum ntawd tuaj, rau qhov sawv daws twb pom yus lub neej thaum nyob hauv lub cuab lub yig yeej tsis ncaj rau tej poj niam me nyuam, tsis ncaj rau tus txiv, tsis ncaj rau tej neej tej tsav tej kwv tej tij. Ces txoj kev tsis ncaj uas txoj kev hla cai no, yus mus tuav koom haum ces yus coj tus cooj pwm no mus rau koom haum thiab. Yus mus ua tsis ncaj rau hauv lub koom haum. Ua li kuv hais pas tas, peb pheej tias ua cas peb twb ua tej no sib zog npaum no cas sawv daws pheej tsis koom tes. Tej zaum sawv daws tsis koom tes, sawv daws pom hais tias yus twb coj tsis ncaj ne. Yav dhau los luag twb paub paub yus lub neej, yus yog neeg hla hla cai ne. Qhov yog thiab tsis yog los yus ua ua raws yus txoj kev ntse, txawm li yus lub tswv yim, yuav hla cai los ua lawm li li no ces nim no luag tsis ntseeg yus lawm. Ces koj yuav nyiam tsa koom haum loj npaum cas, koj muaj zeem muag zoo, koj tias peb lub koom haum no mas yuav muaj qab hau rau peb Hmoob, even yuav ua kom peb sib haum xeeb, yuav ua kom peb Hmoob muaj teb muaj chaw no los tsis muaj tus ntseeg yus na. Luag cia li tias look at your life, yog saib koj lub neej yav dhau los mas puas muaj tej yam uas peb zoo support koj mas. Koj lub zeem muag mas zoo lawm los mas, tab sis koj tus kheej yog tus peb tsis ntseeg na. Peb ntseeg siab tsis tau koj lawm na. Yog koj los ua tus thawj rau lub koom haum no mas tseev koj zeem muag zoo los peb tsis txhawb lawm. Ces yog li no peb sawv daws thiaj pheej tsis sib haum xeeb, koj ua los kuv tsis txhawb, kuv ua los koj tsis txhawb, yog vim tej yam li no thiab. Qhov thib peb, ib co neeg mas yeej yog neeg muaj lub siab phem. Qhov kuv hais no mas tsis hais pab twg li, tsis hais cov coj xa xab nas dab tsi. Peb cov uas twb los ntseeg Vajtswv ntuj, ntseeg tus Tswv Yexus, Vajluskub qhia peb zoo tshaj, tej xib hwb niaj hnub qhuab qhia niaj hnub ntua kom peb ua zoo los peb yeej muaj cov ntseeg Yexus uas yeej tsis ua zoo li thiab, nws yeej tseem muaj lub siab phem uas nws tsis kam ua zoo. Vajluskub nyob rau hauv Nkauj tshooj 14 tau hais tias Vajtswv saib pem ntuj tuaj rau lub ntiaj teb no mas Vajtswv pom hais tias tsis muaj ib tug neeg ua zoo li lawm. Peb sawv daws xav phem thiab peb sawv daws mus ua phem tag li xwb, es Vajtswv yeej tsis pom ib tug neeg ua zoo li. Txoj kev uas Vajluskub tias tib neeg yog neeg npam no mas peb yeej pom tias neeg npam, neeg txaug neeg txhaum no mas li pas tas kuv hais, yus txawm xav phem phem ntau ntau yam los yus yeej tswj tau yus thiab. Tab sis yeej muaj tej tug neeg nws yeej txhob txwm ua phem. Piv txwv li no, thaum me nyuam yaus tseem yau xwb los yus yeej pom zoo li no. Cov me nyuam yaus lawv ua game, lawv zaum hauv av, lawv ua si tej ntawd, mas yeej muaj ib tug me nyuam tub uas nws los ze tsawv mas nws xuas khauj tsiav rau lawv ib tug ib teg saum taub hau, ib tug ib teg saum taub hau dhau plaws lawm mas lawv quaj nplawg ntias. Mas lawv niam lawv txiv nug tias, ua cas nej quaj na, leej twg ua dab tsi rau nej no? Puas yog koj no los? Yawg uas sawv ntsug ntawd nws yeej tias, o, kuv tsis paub, kuv los saib lawv ua game xwb ces lawv cia li quaj nplawg ntias xwb, kuv yeej tsis tau ua cas rau lawv li a. Tab sis mas nws yog npej neeg uas siab phem. Cov neeg siab phem no mas muaj ob pab thiab, ib pab mas yog pab uas hais tias nws yeej ib txwm tsis txaus siab thaum luag muaj kev kaj siab. Thaum luag lom zem, luag kaj siab, luag zoo siab, luag ua si tsheej pab, luag tsheej tsaug, mas nws hais tias tsis enjoy, tsis txaus siab uas lawv kaj siab li ntawd. Nws yeem xuas khauj tsiav rau lawv kom lawv quaj cuag dab tsi, nws yeem xuas ncaws taw rau lawv es lawv quaj cuag dab tsi. Nim no nws laus tuaj lawm los nws nyiam qhov uas yog lub zej lub zos sawv daws nyob ntsiag twb to, tej koom haum ua hauj lwm sib haum xeeb, thov tau nyiaj txiag tuaj sawv daws run lub zej lub zos lub teb lub chaw peacefully no ces nws hais tias tsis lom zem lawm. Ua cas nws tsis muaj sib phiv, ua cas nws tsis muaj sib nkaug, mas nws tsis lom zem lawm. Ces nws txhob txwm mus xuas tus ub xuas tus no, manipulate people, es kom tus no lossis pab no mus nkaug pab tod, pab tod mus nkaug pab tom ub, es kom sawv daws muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus tuaj sib phiv tuaj sib foob tuaj, mas nws nyob ib cag mas nws enjoy kawg, nws tias ub lom zem tas tas, thab kom lawv sib cav sib ceg lawv sib ntxub li no mas lom zem tas tas, nws mus nyob ib cag saib. Ib zaj dab neeg uas lawv hais tias Zab mus txog hauj sam mas lub vaj hauj sam no los cov hauj sam nyob ntsiag twb to nyob thaj yeeb kawg li. Mus txog lub vaj hauj sam pem los lawv nyob ntsiag twb to nyob thaj yeeb kawg li. Tab sis mas muaj ib hnub nws lub siab phem, nws khwv tswv yim phem, nws mus hais rau cov hauj sam uas nyob rau lub vaj nram hav hais tias, nej ua txhaum dab tsi rau cov hauj sam lub zos pem? Ua cas lawv chim heev rau nej li na? Lawv nqa riam nqa ntaj nqa hmuv, lawv yuav tuaj muab nej tua li na. Ces nws twb nyiag kev mus hais rau cov hauj sam nyob lub zos pem toj thiab hais tias, nej ua txhaum dab tsi rau cov hauj sam nyob lub zos nrad? Lawv chim ciaj chim tuag lauj, lawv nqa hmuv nqa ntaj nqa qws tuaj, lawv yuav tuaj muab nej tua lauj. Ces nws dag li no ces ua rau ob pab hauj sam ntawd cia li kwv riam kwv ntaj tuaj mus sib ntaus sib tua. Nws nyob ib cag saib mas nws lom zem tas tas, nws hais tias zoo saib tas tas li, yus dag hauj sam mus sib tua. Ces tseeb tiag txoj kev ua neej nyob ntiaj teb no yeej muaj ib txhia neeg uas siab phem li no. Nws yeej txhob txwm koj kas laib, txhob txwm xuas tib neeg, kom tib neeg sib phiv, kom tib neeg sib nkaug, kom koom haum tawg mas thiaj zoo nws lub siab. Yog qhov uas peb nyob tsis sib haum xeeb los yeej muaj ib co neeg yeej siab phem li no. Cov neeg thib ob uas siab phem mas yog qhov hais tias nws xav kom txhua yam yog nws tau xwb. Muaj nyiaj los kom nws muaj dua, kawm ntawv siab los nws yog tus kawm ntawv siab dua, ua nom los nws yog tus ua nom loj dua. Yog thaum twg nws pom lwm tus tau meej mom, lwm tus kawm ntawv siab, lwm tus muaj nyiaj, lwm tus tuav meej mom zoo no ces nws nrhiav txhua txoj hau kev, txhob txwm nkaug, txhob txwm rhuav, txhob txwm ham leeb ham txim rau kom tus ntawd poob tus ntawd qaug ces nws thiaj zoo siab xwb. Nws tsis xav kom leej twg vam meej zoo tshaj nws, mas nws yeej muaj lub siab phem li no nyob hauv nws lub neej. Ua neej nyob mas peb yeej pom tias qhov sawv daws pheej muaj muaj teeb meem nyob rau lub zej lub zos, nyob rau yus cuab kwv tij, even nyob hauv yus lub vaj lub tsev los yeej muaj ib co neeg nws lub siab dub li no. Koj saib cev ntaj xib ntsug ua zam seev tawm rooj plaws hais lus luag ntxhwb ntxhi, koj nyeem tsis tau nws lub siab, tab sis hauv nws lub siab mas yeej yog neeg siab phem li ntawd. Nws yeej xav kom lwm leej lwm tus muaj teeb meem mas thiaj zoo nws lub siab, los nws xav kom lwm tus qaug thiab ntog mus mas thiaj zoo nws lub siab. Yog luag ua nom mas nws tsis nyoo nyob luag qab tswj fwm li. Nws ua nom mas nws ho caij tsuj tsuam nias sawv daws, nws ua tsis ncaj tsis ncees rau sawv daws. Yog vim pheej muaj ob pab tib neeg zoo li no nyob rau txhua txhua lub society, tsis hais Amelikas tsis hais pub thawj Los Tsuas, yeej muaj cov neeg uas phem li no nyob rau peb txhua lub koom haum txhua haiv neeg, ces peb thiaj pheej muaj teeb meem thiab. Ces ua li pog tas kuv hais, yog ua cas peb Hmoob thiaj tsis koom tes? Vim yeej pheej muaj cov neeg zoo li no ua kom peb txhob muaj unity, txhob muaj kev sib haum. Ces yog no kuv thiaj hais txog peb qhov teeb meem uas ua rau peb Hmoob sawv daws pheej muaj muaj teeb meem mas yog qhov ib, peb nyias pom nyias lawm ib yam. Kuv pom tias qhov no yog, koj pom tias qhov tod thiaj yog, es wb thiaj tsis sib haum tsis sib txhawb. Koj ua ces kuv tsis txhawb lawm, kuv ua koj tsis txhawb lawm. Ces wb cia li txiav txim siab tias yog li ces koj pom tias qhov ko yog koj ua koj mas, ho kuv pom tias qhov no yog ces kuv ua kuv mas, ces wb cia li tsis sib txhawb lawm. Nej cov kwv tij mus txhawb koj los peb cov kwv tij txhawb kuv lawm no ces ua rau wb muaj division lossis ua rau wb muaj kev tawg pab tawg pawg lawm. Qhov thib ob mas peb ib txhia nyiam yoog txoj cai, ho ib txhia mas hla txoj cai los hla li. Ces yog li no no ces cov uas nws pom hais tias pab tod tsis yoog txoj cai no ces txawm yog pab tod lub koom haum lossis pab tod muaj hom phiaj zoo npaum li cas kom yuav pab tau peb Hmoob no los pab tod no tsis ntseeg li lawm, hais tias cov neeg ntawd yog cov neeg hla cai, ib txwm hla cai. Yog tsis muaj nyiaj muaj txiaj mas tej zaum lub koom haum yuav nyob ok, tab sis hnub twg thov tau nyiaj lab nyiaj kauj tuaj mas cov nyuag thawj coj zoo li ntawd yeej tsis ncaj rau nyiaj txiag, lawv yeej ib txwm hla cai. Ces yog li no kuv yeej tsis txhawb lawv. Ces peb sib tawg pab tawg pawg, koj tsa koom haum los kuv tsis txhawb, kuv tsa koom haum los koj tsis txhawb, yog qhov uas peb ib tug paub paub ib tug lawm. Koj yeej paub paub kuv tias kuv yeej tsis ncaj los mus lawm, hla hla cai lawm, yuam yuam cai lawm. Kuv los yeej paub tias koj yeej ib txwm ua li ntawd, niag cooj pwm yeej niag neeg hla cai. Ces yog muaj nyiaj muaj txiaj ntau, yog tuav meej mom siab, yog tsim txiaj tuaj ces yeej yuav hla cai, yeej yuav caij tsuj pej xeem, yeej nyiag nyiaj nyiag txiaj no ces kuv tsis ntseeg koj npaum cas koj tsis ntseeg kuv npaum ntawd lauj, vim peb pheej ua neeg hla cai. Thiab qhov thib peb yog qhov hais tias peb yeej ib txwm muaj ib cov neeg siab phem. Nyob hauv koj los zoo li nyob hauv kuv, li nyob hauv nej lub tshawj los zoo li peb lub tshawj, los zoo li nyob hauv nej lub koom haum los zoo li peb lub koom haum los zoo li muaj ib cov niag neeg uas txhob txwm enjoy qhov uas ua rau luag piam sij. Luag zoo lawm mas tsis zoo nws siab, txhob txwm mus txo mus thab plaub mus kauj kas laib es kom luag sib phiv luag sib tawg li ub li no. Nws tau ua nom mas nws xav kom luag mloog nws lus, luag ua mas nws yeej tsis nyoo luag li, nws ua kom luag poob luag qaug xwb. Yeej muaj cov neeg uas siab phem zoo li no. Ces yog li no peb ua neej nyob mas peb pheej ua neej tsis sib haum xeeb. Ces Vajluskub nqe kuv tau nyeem rau peb mloog ntawd thiaj li tias yuav tau txo hwj chim, yuav tau saib luag lwm tus zoo dua yus, ua dab tsi los qhov zoo mas thiaj ua xwb, qhov uas yuav tsis zoo ces txhob ua. Yus xav zoj hais tias yog ua li no mas ntshe luag yuav to taub yuam kev lawm no ces txhob ua xwb, yog koj ua ces luag yeej to taub yuam kev li. Es ua qhov kom yog yog, ua qhov kom ncaj ncaj, yog ua dab tsi los yus yeej muaj lak tham phim nyas, muaj evidence, muaj proof ntag hais tias yog muaj neeg xoom xaim, muaj neeg nug no los kuv muaj tej ntaub ntawv no, kuv muaj tej pov thawj no, tus no nrog kuv ua ke ntag, muab tau pov thawj hais tias kuv tsis tau ua txhaum, kuv ua ncaj ua ncees ua yog npaum li no, mas peb txoj kev sib haum xeeb thiaj yuav muaj. Yuav ua ib yam dab tsi los koj ua ces kuv kam txhawb, kuv ua los koj kam txhawb, vim wb ib tug yeej paub ib tug tus cooj pwm zoo lawm hais tias wb ua qhov yog, tsis muaj lub siab phem, tsis hla txoj cai, peb sib yoog li ntawd. Ib qho yuav pab kom peb neeg npam neeg txhaum no txo tau siab tau ntsws, es kom los ua tau neeg zoo, ces yog peb los mus ntseeg Vajtswv, es Vajtswv phau Vajluskub ntuas peb kom yuav tsum ua zoo, thiab phau Vajluskub mas twam peb li no hais tias Vajtswv saib ntsoov pem ntuj tuaj. Tus neeg ua npam ua txhaum yuav tsis dim dawb, txawm tib neeg qhov muag tsis pom los xij peem Vajtswv yeej pom lawm, muaj ib hnub Vajtswv yuav teem txim. Tus neeg uas tau ua phem tau ua tsis ncaj ntawd yuav mag teem txim. Txawm yog thaum nws twb mus rau sab ntsuj plig lawm los nws yuav mag teem txim. Ces yog li no thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm ces yeej tsis yog txhua txhua tus yuav yoog tau Vajluskub, tab sis yeej ua rau ntau tus neeg phem, neeg tsis ncaj tsis ncees dhau los ua neeg zoo lawm tiag. Ces yog li no yog koj pheej tswj tsis tau koj lub siab, kuv caw koj kom mus church, kuv caw koj kom nyeem Vajluskub, caw koj kom ntseeg Vajtswv, Vaj Ntsujplig yuav pab ua hauj lwm hloov siab hloov ntsws, es kom peb dhau tau los ua ib cov neeg zoo, es peb coj ncaj npaum li Vajluskub qhia, kom txhob muaj leej twg xoom xais peb, es koj ua dab tsi los kuv thiaj txhawb, kuv ua dab tsi los koj thiaj txhawb, es peb sawv daws thiaj nyob tau ua kwv ua tij ua pab ua pawg. Es ua li pas tas kuv hais, txhob txawm mus hais qhov hais tias yog ua cas peb tsis muaj teb muaj chaw, tab sis mus hais qhov hais tias yuav ua cas peb thiaj nyob sib haum xeeb. Txawm yog nyob ib lub zos xwb los xij, nyob ib lub teb chaws xwb los xij, peb ua neej sib haum xeeb lawm, ces qhov chance peb yuav muaj teb muaj chaw thiaj yuav sawv. Tab sis peb twb ua neej tsis sib haum xeeb nyob rau peb tej zej tej zos no los tawg pab tawg pawg, sib cav sib ceg, sib foob sib rhuav, yuav ua cas peb thiaj muaj teb muaj chaw. Kwv tij phooj ywg sawv daws, thov Vajtswv hlub nej, thov Vajtswv foom txoj koob txoj hmoo rau nej ntawm tus Tswv Yexus lub npe.